Тата Чӑваш Республикинчи ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй должноҫне Елена Сапаркина йышӑнчӗ. Паян вӑл республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре ача прависене мӗнле хӳтӗленине, тӑлӑхсене ҫемьене вырнаҫтарассине сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Елена Сапаркина ӗҫе пикенсенех республикӑри мӗнпур интерната ҫитнине пӗлтерчӗ. Специалистсем ҫителӗклӗ, пурӑнмалли условисем тӗлӗшӗпе те лару-тӑру тивӗҫтерет. Апла пулин те пӗчӗкскерсене ҫемьесене вырнаҫтарасси тӗп тӗллев. Михаил Игнатьев усрава илекенсене пӗр хутчен паракан укҫапа тивӗҫтерессине йӗркелесе пыма хушрӗ. Бюджетра ҫакна валли ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫемьесене вӑл вӑхӑтра ҫитмелле. Аса илтеретӗп, вӗсене 300 пин тенкӗ, сусӑр ачашӑн вара 375 000 тенкӗ параҫҫӗ. Михаил Игнатьев паян ачасемшӗн интернет пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратнине палӑртрӗ. Социаллӑ сетьсенче хӑйсем ҫине алӑ хума хистекен информаци сараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тӑлӑхсене тата нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерессине те сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин.